Hoca, bugün yolla beni gideyim ha. Duramam ben burada. Bugün kalman iyi olur. Yarın durumuna göre bakar taburcu ederiz. Yapma hoca ya. Vallahi bak ben duramam, bunalırım burada. Pansuman yapılması lazım. Yoksa enfeksiyon kapar yaran. Her gün yaptırırım, söz vallahi bak. Ama bak, öyle ortalıkta gezinmek yok. Yatacaksın. Tamam, her gün yatarım. Yeter ki çıkayım şuradan. Peki anlaştık. Hemşireye yazdırırım ben çıkışını. Sen halledersin. Yok yok, hiç gerek yok. Bizimkiler burada zaten. Onlar yazdırır çıkışı. Geçmiş olsun. Sağ ol hocam. Halamlar Mithat'ı getirirler. Şöyle güzel bir çorba yapın. Kuru dolma. Tamam gelin hanım. Bir de Mithat'ın en sevdiği yemek. Neydi o? Küşleme. Ha yaşa. Aferin kız. Biz hepsini yaparız. Hah, geliyorlar. Mithat, maşallah ayaklanmışsın. Hoş geldiniz. Hoş bulduk yenge. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ ol. Sen ver yükünü bana. Ben seni odana çıkarayım. Lüzumu yok hala. Kendim çıkarım. Oğlum o kadar merdiveni nasıl çıkacaksın? Ayağımızı kesmediler ya hala. Sen dükkana mı geçeceksin? Demeyeyim ki abla. Az uzan istersen, dün gece hiç uyumadın. Mahmut işin başında nasıl olsa. Doğru değil abla. Ben biraz uzanık. Beyhan, Mithat'ın sevdiği yemeklerden yap verin kızım. Tamam hanım. Hala? Ne yaptınız oğlana? Kerem mi ne? Verdiniz mi polise, tutuklandı mı? Kimseyi polise vermedik Kadriye. Mesele bu çatının altında. Sen de dilini tutuver artık. Oldu mu kızım? Mithat da bu işin peşini bırakmaz ki. Bırakırsa da ben Kadriye değilim.